الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله، ثم إلى روح سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى، ثم إلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح الحبيب علي بن محمد الحبشي ووالدينا ووالدهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين، وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم خير البرية. الفاتحة. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. المشتاقون إلى رؤية جمالي صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا من يخطب يصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد ما لاح في الأفق لمع بارقا. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد خير الورى أشرف الخلائق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أصدق عبد بالحق ناطق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أبهر نور في الكون شارق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علما وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة. صلى الله عليه. فأرسل إليهم أشرف خلقه وجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلقه هذا العبد المحمود. فانتشرت آثار شرفه في عالم الشهادة والغيوب. فما جل هذا المن الذي ذكر به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة اللسان. صورة كاملة ظهرت في هيكل المحمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وطرست برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع. صلى الله عليه. له الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة توداد. حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان يتشرف بوجوده ثقلات وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. صلى الله عليه. يا آل قلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام العلا جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمال. صلى الله عليه. ترقى في الحسن على مقام وتلاها في مجده وتعالى
لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيغ الضلال صلى الله عليه وهو من فوق علم ما قدرته رفعة في شؤونه وكماله فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجلال صلى الله عليه انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق نور صلى الله عليه تبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه فمن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم اشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد صلى الله عليه واشهد أن سيدنا محمد العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرض أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات واجمعها وازكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة تسير فيها روح صل عليه صلاة تسير فيها روح صل عليه صلاة تسير فيها روح صل عليه ينبسط في قلبي نور سر تعلقه به
وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد من قربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما أمطر الأكوان بنشر ذكراهم نسير اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل على سيدنا محمد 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 الصبح الصبح بدا من طلعته والليل نجا من وفرته فاق الرسلا فضلا وعلا مدى السبل لدلالته اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد كنز الكرم مولى النعم مولى النعم هادي الأمم بشريعته أزكى النسب على الحسب كل العرب في خدمته اللهم صل على سيدنا محمد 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 سعد الشجر نطق الحجر شق القمر بشارته جبريل أتى ليل الإسراء ورب دعا لحضرته سعد الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته جبريل أتى ليل الإسراء والرب دعا لحضرته اللهم صل على سيدنا
حين قربان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تثج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين داعٍ سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور صلى الله عليه وبدا الحق حكما على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عيد وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السباق الممدود صلى الله عليه فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فات الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم أشرق الكون وابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس يا رسول الله وسرور قد تجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك فاضربوا يا مثاني فازار اليمن
فخر المؤمن يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولربي كل حمد جل حصار العاد مرحبا بوجود مصطفى الهادي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا رسول الله يا أهلا مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا يا مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا مرحبا وبجاهي يا إلهي مرحبا جد وبان لكل مقصد مرحبا يا مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا مرحبا يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك واهدنا نهج السبيل كي به نسعد ونرشد الله ربي بلغنا بجاهي في جوار خير مقعد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله روح
حسيني مرحبا مرحبا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة صلى الله عليه. وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السهاب عنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقاع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفيها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفيها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله إله إلا الله لا إله ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد يا هنانا بمحمد. يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد يا غدانا بمحمد. ذلك الفضل من الله يا هدانا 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 يا هدانا. أنت نسخة الأكوان بك صورة بمحمد يغفر لنا يا سامعان لدعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم ومجد على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. ولما نظم الفكر من دراري الأصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشها منه الفيوضات الغامرة، نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحمل رايات دعوتك شاملة، الأب الأكبر محبوب لك المخص بشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر، قاسم إمدادك في عبادك وساق كؤوس إرشادك لأهل ودادك، سيد الكونين وأشرف الثقلين، العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم، أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المعدين ولعهدك من الحافظين. اللهم إنا لنطمع في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظننا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووله وظهره، وأما ببركته وشرف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم رايات الدين القومي في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وصورة، واكشف اللهم كربة المكروبين، واقضي دين المدين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكفي شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، وجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، وجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، وجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك وصدقك وخدمتك قائم، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين، واختم
واختم لنا منك بخير أجمعين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in at-tahirin. Amma ba'du. Para habaib, para syaraib yang berhadir pada malam hari ini yang kita muliakan dan kita banggakan, beliau-beliau adalah zuriat daripada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita hormati dan kita banggakan Kiai Haji Muhammad Bakhit bin Kiai Haji Ahmad Mughni, pengasuh Majelis Taklim dan Zikir Nurul Muhibbin Balangan dan Barabai yang kita hormati dan kita banggakan. Wakil Ketua MUI Kabupaten Hulu Sungai Selatan yang kita hormati, para tuan guru, para asatidz, wabil khusus pengasuh Majelis Taklim dan Zikir Raudatus Salaf, guru kita Guru Taufikur Rahman bin Guru Haji Suliansah Yahya yang kita sayangi, qari yang akan melantunkan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim, para pembaca Maulid Al-Habsyi dari Nurul Muhibbin Barabai, bapak-bapak dan saudara-saudara sekalian, hadirin dan hadirat, pencinta Majelis Taklim dan Zikir serta pencinta peringatan Maulidur Rasul rahimakumullah. Alhamdulillah, summal hamdulillah. Pada malam hari ini kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa berhadir di tempat ini, di Majelis Taklim Raudatus Salaf Jambu Hilir Kandangan Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Kehadiran kita di tempat ini bukanlah suatu kebetulan, tetapi benar-benar ini dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi kita bersyukur dan mengucap alhamdulillah. Salawat serta salam semoga selalu ditambahkan Allah curahannya kepada baginda Rasulullah, keluarga, sahabat dan pengikut-pengikut beliau sampai akhir zaman. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi ajma'in. Malam hari ini di samping kita mengadakan peringatan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, meskipun pada malam hari ini adalah malam yang ke-7 bulan Rabiul Akhir tahun 1443 Hijriah. 1 minggu sudah kita ditinggalkan bulan yang sama namanya dengan bulan kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi sebagai pencinta dari Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam,
tentu kita tidak akan bosan-bosannya selalu membaca maulid Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Bukankah Rasulullah sendiri memperingati maulidnya sepanjang tahun? Tentu saja walaupun berbeda dengan apa yang kita laksanakan di tempat ini. Majelis peringatan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam pada kesempatan ini atas nama pengasuh Majelis Taklim dan Zikir Raudatus Salaf beserta panitia dan jamaah menyampaikan ucapan selamat datang, terima kasih dan penghargaan yang sebesar-besarnya kepada para habaib, para syaraib, wabil khusus kepada guru kita yang akan memberikan tausiah beserta rombongan, bahkan juga kepada jamaah sekalian yang pada malam hari ini bisa bersama-sama berhadir di tempat ini. Dan kita berharap bahwa apa yang kita laksanakan pada malam hari ini akan menjadi saksi nantinya di hadapan Allah Subhanahu wa taala bahwa kita pernah berkumpul dengan para habaib, para syaraib, zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para ulama dan orang-orang saleh. Majelis peringatan Maulidur Rasul rahimakumullah, apabila di sepanjang acara ini ada terdapat hal-hal yang kurang berkenan, pengasuh beserta jamaah sekalian memohon maaf yang tiada terhingga. Malam hari ini di samping mengadakan peringatan Maulidur Rasul, acara ini juga dirangkai dengan mengenang wafatnya Al-Alimul Allamah, guru kita, Guru Haji Kashful Anwar bin Al-Alimul Allamah Kiai Haji Syarwani Abdan Bangil. Dan alhamdulillah zuriat dari guru kita Syarwani Abdan Bangil pada malam hari ini beberapa orang bisa berhadir di tempat kita ini beserta rombongan. Dan guru kita pengasuh Majelis Taklim Raudatus Salaf ini adalah salah seorang dari murid guru Bangil yang sangat disayangi oleh beliau. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Setelah kita mendengarkan, mengikuti bersama-sama pembacaan Maulid Al-Habsyi tadi, kita akan melanjutkan acara kita pada malam hari ini, yaitu dengan mendengarkan lantunan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim yang nantinya akan dibacakan oleh Qari Ustaz Muhammad Jasrani dari Kapuh. Dirangkai dengan acara seterusnya tausiah, yang dengan hormat kita mohonkan, kita mintakan kepada yang mulia guru kita, guru atau Kiai Haji Muhammad Bakhit bin Kiai Haji Ahmad Mugni dari Barabai. Seterusnya akan dilaksanakan tahlilan, dan untuk ini nanti kami mohon memimpin tahlil dan doanya ini kepada yang mulia guru kita, Guru Kiai Haji Asnawi Syihabuddin LC. Baiklah, kita akan memasuki acara selanjutnya ini, dan acara ini akan kita laksanakan secara berurutan, dan kita akan mendengarkan lantunan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim yang akan disampaikan oleh Ustaz Muhammad Jasrani. Silahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وجاء الحق وزهق الباطل
بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana li hadzal ijtima' wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa man lahul ittiba' amma ba'du. Yang kita muliakan, kita hormati para habaib, para tuan guru, para tokoh, baik tokoh pemerintahan, tokoh masyarakat, hadirin hadirat sekalian yang dimuliakan Allah. Wabil khusus seluruh jamaah pengajian Majlis Ta'lim wa Zikir Hudatus Salaf yang dipimpin oleh Al-Ustaz Taufikur Rahman. Puji syukur selalu kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan nikmat anugerah yang tidak terhingga, terutama nikmat hidayah, taufik dan inayah, yang dengan nikmat itu kita bisa berkumpul, bertemu di majlis Raudatus Salaf yang penuh berkah dan rahmat ini. Salawat dan salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh keluarga, para sahabat, zuriat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Qala al-Imam Sufyan Ibnu Uyainata rahimahullah, inda dzikris salihin tanzilur rahmah. Berkata Imam Sufyan
bin Uyainah. Ketika disebut orang-orang salih, maka turunlah rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Imam Sufyan bin Uyainah, beliau salah seorang imam, lahir di kota Kufah, satu daerah di provinsi Basrah, negeri Irak. Lahir di tahun 107 Hijriah. Di antara guru-guru beliau, Ibnu Syihab Az-Zuhri. Ibnu Syihab Az-Zuhri ini berguru dengan Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas bin Malik berguru dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sanad ilmu dari Imam Sufyan bin Uyainah. Jadi beliau ini generasi tabi'it tabi'in. Guru beliau tabi'in Ibnu Syihab Az-Zuhri berguru dengan sahabat Anas bin Malik, murid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sufyan ibnu Uyainah banyak punya murid, tokoh-tokoh para imam. Di antara murid beliau adalah imam kita, Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Ini murid dari Sufyan ibnu Uyainah tadi. Dan banyak lagi imam-imam yang lain murid daripada Sufyan bin Uyainah. Dan jelas nama beliau Sufyan bin Uyainah banyak dimuat dalam kitab-kitab karamat para aulia. Itu menunjukkan bahwa beliau dianggap orang saleh. Nah, dengan mengisahkan sedikit kisah beliau tadi, maka turunlah rahmat kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Ketika disebut orang-orang saleh, turunlah rahmat Allah. Nah, siapa orang-orang salih itu? Kalau laki-laki salih, kalau perempuan salihah. Makanya biasa kita dengar semoga dapat anak yang salih dan salihah. Laki-laki salih, kalau perempuan salihah. Nah, apa gerangan salih dan salihah ini? Yang bila kita sebut namanya, kita dapat rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini begitu hebat orang saleh, begitu hebat orang salihah. Kita sebut namanya, kita dapat rahmat Allah. Nah, siapa ini saleh? Bagaimana orang yang disebut saleh atau salihah itu? Para ulama menjelaskan kepada kita, orang yang disebut salih atau salihah itu ialah al-qaim bihukukillah wa hukuki ibadi. Dalam ta'rif yang lain disebutkan alladzi salahat muamalatuhum ma'allah wa ma'a ibadi. Orang yang salih itu orang yang menunaikan segala hak Allah atas dirinya dan menunaikan hak-hak hamba Allah atas dirinya. Jadi apa-apa hak Allah pada dirinya dia tunaikan. Apa-apa hak manusia pada dirinya dia tunaikan. Itulah orang disebut salih atau salihah. Dalam kata lain disebut alladzi saluhat muamalatuhu ma'allah wa ma'ibadih, orang yang punya hubungan bagus dengan Allah dan hubungan bagus dengan hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, inilah disebut orang salih, kalau laki-laki, salihah kalau perempuan. Kalau kita punya hubungan baik dengan Allah, punya hubungan baik dengan hamba-hamba Allah, kita salih.
Kalau bini kita punya hubungan baik dengan Allah, punya hubungan baik dengan hamba-hamba Allah, maka bini kita salihah. Kalau ada orang lain menyebut nama kita, ada orang lain menyebut nama bini kita, maka yang menyebut itu dapat rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa alamatuhu, alamat tanda-tanda orang saleh. Bagaimana tanda orang yang menunaikan segala hak Allah atas dirinya, orang yang menunaikan hak hamba atas dirinya, apa tanda-tandanya? Wa alamatuhum katsirah, alamat orang saleh itu banyak. Minha, sebagiannya, al-mubadarah bit-taubah idza waqa'u bizzam, segera tobat kalau jatuh dalam dosa. Nah, ini alamat orang saleh. Begitu dia jatuh dalam dosa, dia segera tobat kepada Allah. Yang kedua, al-mudawamah ala qiyamil lail. Orang saleh salihah itu selalu, mudawamah itu artinya selalu bangun tengah malam beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa alamat orang saleh lagi? Al-afwu amman zalamah, dia memaafkan kepada siapapun yang menzalim, menganiaya dia. Dan alamatnya lagi, qasdul khair li jami' ibadillah, dia bermaksud baik bagi seluruh hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang saleh, orang yang tidak ingin orang lain rugi. Orang yang saleh, orang yang tidak ingin orang lain sengsara. Orang yang saleh, orang yang tidak ingin orang lain susah, sulit, terganggu. Nah, inilah tanda-tanda orang saleh. Nah, kita dengan tanda-tanda tadi kita bisa mengukur diri kita, apakah kita termasuk orang saleh atau kada. Kalau kita kada tahu apa itu orang saleh, kadang-kadang kita merasa jadi orang saleh karena penyembahyang, karena ketujuh baca Quran, karena nuntut ilmu, dikira asa orang saleh sudah seorang nih. Padahal orang saleh itu ada tanda-tandanya, ada alamat-alamat yang menunjukkan bahwa mereka itu adalah orang yang saleh, orang yang baik hubungan dengan Allah dan baik hubungan dengan hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, orang-orang yang saleh, orang-orang yang disediakan oleh Allah berbagai macam kelebihan. Dalam sebuah hadis kudusi Allah berfirman, a'adattu li'ibadis salihin ma la 'ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khadara 'ala qalbi bashar, rawahul Bukhari. Ujar Tuhan, aku telah menyediakan bagi orang-orang saleh, aku siapkan orang-orang saleh itu sesuatu yang tidak pernah dilihat mata, didengar telinga, tidak pernah terlintas di hati manusia. Itulah surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi orang-orang saleh ini orang yang dijamin oleh Allah sebagai penghuni surganya nanti di hari kiamat itu. Ini orang saleh. As-salihun, orang-orang saleh, lahum martabatun aliyah bil mu'minin, mereka itu adalah orang yang punya kedudukan tinggi di kalangan orang beriman. Jadi orang-orang saleh ini orang punya kedudukan tinggi. Minhum yakhrujul auliya, dari situlah keluarnya para wali, wal anbiya, para nabi, wal mursalin, para rasul, semua berasal dari orang saleh. Kada mungkin jadi orang wali kalau sebelumnya kada orang saleh. Nabi-nabi, rasul-rasul, semua Allah berfirman kullum minas salihin, seluruh nabi-nabi itu minas salihin, orang-orang yang saleh. Jadi saleh ini
orang yang punya pangkat tinggi. Ibarat pangkat itu jenderal. Nah, tinggi pada jenderal itu pada lagi. Kalau di polisi, di tentara itu jenderal itu paling tinggi sudah. Jadi orang salih ini orang yang seduduk di tempat jenderal. Tapi jenderal ini macam-macam pulang tingkatannya. Ada jenderal bintang 1, ada bintang 2, bintang 3, bintang 4, bahkan bintang 5. Nah, orang salih yang biasa-biasa itu ya jenderal bintang 1. Aulia Allah ini orang salih juga, sudah bintang 2. Para anbiya, nabi-nabi orang salih juga, cuma bintang 3. Para rasul orang salih juga, tapi bintang 4. Junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW orang salih juga, namun beliau bintang tertinggi itu bintang 5. Semua kullun minas salihin, semua tergolong orang-orang yang salih. Nah, orang-orang saleh seperti itu bila kita sebut namanya, kita sebut kisahnya, kita sebut kelahirannya, kita sebut wafatnya, turunlah rahmat kepada kita. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Nabi Ibrahim alaihissalam berdoa kepada Allah, wa alhiqni bis salihin. Ya Allah, gabungkan aku dengan orang-orang saleh. Daripada hebatnya orang saleh, Nabi Ibrahim pun ingin bergabung dengan orang-orang saleh. Nabi Sulaiman alaihissalam berdoa, Rabbi adkhilni birahmatika bi ibadikas salihin. Ya Allah, masukkan aku dalam golongan hamba-hamba Engkau yang saleh. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi kita menuntut ilmu, kita beribadah kepada Allah, kita melatih diri, itu proses untuk mencapai kedudukan orang saleh itu. Mudah-mudahan kita bertahan jadi orang saleh, perempuan-perempuan yang salihah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Nah, di bawah orang saleh ini, di bawah ada al-adilin, orang adil. Adil ini di bawah saleh. Siapa orang-orang yang disebut adil ini? Sidin itu adil orangnya. Nah, adil itu bagus, cuma di bawah dari saleh. Adil ini, orang adil ini orang yang sangat diperlukan dalam agama kita. Orang jadi imam mesti adil, orang yang jadi muazzin mesti adil, orang yang menikahkan mesti adil, saksi-saksi nikah mesti adil. Ini orang adil diperlukan. Nah, orang adil ini alladzina imtathalu awamirallah wajtanabu nawahiyah wabta'adu amma yukhillu bil muru'ah. Nah, orang adil ini orang yang melaksanakan perintah Allah, yang menjauhi yang dilarang oleh Allah, menjauhi yang merusak kehormatan dirinya. Nah, ini adil. Apa yang diperintahkan Allah, yang diwajibkan kepadanya, dia laksanakan. Apa yang diharamkan Allah, dia tinggalkan. Apa yang merusak harga dirinya, dia tinggalkan. Ini sudah jadi orang adil. Yang haram dijauhinya, yang wajib dilaksanakannya. Yang sunat-sunat kadang-kadang kada jadi masalah. Yang makruh-makruh kadang-kadang kada jadi masalah. Itu kada merusak dengan adilnya seseorang. Orang kada sembahyang sunat kada merusak adil. Orang melaksanakan yang makruh kada merusak keadilan. Tetap dia orang adil selama dia melaksanakan yang wajib, menjauhi yang dilarang, yang haram, dan menjauhi perkara-perkara yang merusak dirinya, merusak muru'ah. Jadi orang adil ini 3. 1 melaksanakan yang fardu, menjauhi yang haram, dan menjauhi yang merusak kehormatan dirinya.
Apa yang merusak kehormatan dirinya? Contohnya kaqublati hurmatihi inda hadratin nas, seperti mencium bini di tengah orang banyak. Bini kan halal, bini halal, tapi mencium bini di tengah orang banyak. Nah ini orang walaupun dia kada melanggar hukum Allah tapi merusak kehormatan diri, ini orang sudah kada bisa disebut adil. Kada kawa jadi imam, kada kawa jadi muazzin, kada kawa jadi saksi nikah. Kenapa? Karena kada adil ini orang. Itu merusak kehormatan diri. Apalagi contoh yang merusak kehormatan diri, ka iksaril laib bisyatranji, katuju main catur. Katuju bercatur si din ini. Walaupun itu menurut mazhab kita Syafi'i kada haram, tapi ini orang yang katuju bercatur ini kada adil, karena dia merusak kehormatan diri. Lebih suka nih gak duduk di barung bercatur, makanya batang dilanggar. Jadi gawian caturun itu. Nah ini orang disebut kada kawa disebut adil ngarannya. Contohnya lagi ka eksari idhakin nas, katuju maulah orang tatawaan, katuju balu lucu. Belainya ada balu lucu tawaan orang. Ini orang kada bisa disebut adil. Apalagi saleh maginnya. Si din katuju balu lucu. Bila ada si din balu lucu tatawaan orang. Bila ceramah balu lucu ketawaan orang. Nah orang macam ini walaupun tuan guru tapi kada bisa disebut adil. Maka sidin tuan guru jangan tahu di tuan guru. Bila orang katuju mula orang tertawa itu disebut sudah kada adil lagi. Jangan suruh sidin jadi imam. Makruh kita mengikut. Imam itu harus orang adil. Nah, itu contohnya. Apalagi contohnya wa iksarir raqas. Orang ini katuju menari, katuju berjugit. Ada orang berjapin kalau rancak. Nak menari-nari berjugit. Bila katuju itu, katuju rancak artinya kalahin sekali-sekali. Bila katuju itu orang ini merusak kehormatan diri, gugur dari adalah, dari keadilan. Kada bisa disebut orang adil. Dan orang kada adil ini banyak masalah jadinya. Banyak masalah. Nah, jadi kita jaga diri kita, kalau kada kawa jadi orang saleh, nah andak di sini jadi orang adil. Jadi orang adil. Orang yang melaksanakan segala kewajiban, menjauhi segala yang dilarang Allah, dan lagi menjauhi perkara-perkara yang yukhillu bil muru'ah, yang mencitrakan dengan kehormatan diri. Imam Ibnu Abidin dalam kitabnya Raddul Muhtar Hasyiah Ibnu Abidin menyebutkan ada orang yang di tengah-tengah antara adil dan fasik. Adil kada, fasik kada. Siapa ini orang? Ini orang yang melaksanakan perintah Allah, menjauhi yang dilarang Allah, tapi katuju balu lucu, katuju menari-nari bejapin. Ini orang adil kada, fasik kada. Itu buka dalam kitab Hasyiah Ibnu Abidin. Nah sesudah derajat orang adil ini, yang paling di bawah adalah derajat al-fasiqin, orang-orang fasik. Jadi orang beriman itu yang paling tinggi adalah orang beriman saleh, yang tengah orang beriman adil, yang paling bawah orang beriman fasik. Nah siapa ini orang beriman yang fasik? Jangan-jangan kita. Nah, al-fasik itu adalah alladzi irtakaba kabiratan minal kabair
orang yang melakukan satu dosa besar di antara dosa-dosa besar. Au asarra ala sagirah, atau mengekali dosa kecil, walam yatub, dan tidak bertobat. Nah, ini orang disebut fasikin namanya. Orang fasik. Dia ada melakukan satu dosa besar. Imam Az-Zahabi dalam kitabnya Al-Kabair mengatakan dosa besar itu ada 70-an dosa besar. Satu aja kita lakukan itu, kita jadi orang fasik. Jadi orang fasik. Contohnya apa? Riba itu dosa besar. Zina dosa besar. Khamar, minum yang memabukkan, dosa besar. Apalagi menggibah ulama, dosa besar. Mendakwa, memfitnah orang lain, itu dosa besar. Sengaja mengeluarkan salat dari waktunya, dosa besar. Nah, satu macam dosa besar yang diperbuat, maka orang ini sudah menjadi golongan fasikin, golongan orang-orang fasik. Kalau sidin jadi imam, kita makruh mengikut di belakang. Bila sidin jadi saksi nikah, kada sah nikah orang. Ini golongan fasikin. Kenapa? Allah berfirman, innallaha la yarda 'anil qaumil fasikin. Allah tidak suka orang-orang fasik itu. Kalau imam kita sembahyang imam fasik menghadap Allah, Allah tolak. Allah kada suka orang fasik jadi pemimpin untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau dia melakukan dosa besar tapi taubat kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, gugur lagi kefasikannya, naik lagi dia ke tingkat yang tengah, tingkat orang adil. Nah, jadi hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, kita jaga diri kita jaga anak bini kita, jangan sampai masuk dalam golongan yang tidak diridai Allah ini. Siapa? Orang-orang yang fasikin, orang-orang fasik ini. Orang yang melakukan satu dosa besar kada tobat, atau mengakali dosa-dosa kecil kada tobat juga. Nah, dia masuk dalam golongan orang fasikin. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi inda zikri salihin tanzilur rahmah. Ketika disebut orang-orang salih tadi, turun rahmat Allah kepada kita. Kayak apa garang-garang rahmat itu? Kita sebut tadi Imam Sufyan Ibnu Uyainah. Turun rahmat kepada kita. Macam apa bentuknya rahmat itu? Nang turun kepada kita itu apa? Nah, para ulama menjelaskan yang namanya rahmat itu anwa, macam-macam. Satu, husulu ziyadatil iman, hasilnya pertambahan iman. Nah, begitu kita sebut orang saleh, itu Allah turunkan rahmat, iman kita tambah kuat jadinya. Itu rahmat. Yang kedua, husulu ziyadatil ilmi, hasilnya tambah ilmu. Dengan adanya kita sebut orang saleh, Allah berikan kita rahmat berupa tambahan ilmu. Rahmat Tuhan lagi ziyadatun nasyat fil ibadah, tambah rajin beribadah. Dengan kita sebut orang-orang saleh, turun rahmat kepada kita, kita jadi tambah rajin beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu contoh macam-macam rahmat yang diturunkan Allah bila mana kita sebut orang-orang saleh, orang-orang yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Nah, kalau orang saleh kita sebut, kita sudah turun rahmat kepada kita. Apalagi yang kita sebut ini junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidus Salihin, beliau penghulunya orang-orang saleh, wa imamuhum, imamnya orang-orang saleh. Kita sebut kelahiran beliau, kita sebut sejarah hidup beliau, pasti Allah akan turunkan rahmat kepada kita semua. Di dalam riwayat disebutkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini lahir 12 Rabiul Awal, malam Senin.
dan ada 4 perempuan istimewa yang menghadapi proses lahirnya Rasulullah SAW. Satu pun tidak ada laki. 4 perempuan ini perempuan istimewa. 1, ibunda beliau Aminah. Yang kedua, bidannya Asy-Syifa atau As-Safa, boleh 2 baca. Yang ketiga, pembantunya Suwaibah. Yang keempat, ada perempuan Barakah Al-Habasyiyah. Ini 4 perempuan. Ini 4 perempuan yang langsung menghadapi proses lahirnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. 1, Aminah. Yang kedua, Syifa. Yang ketiga, Suwaibah. Yang keempat, Barakah. Coba artinya, Aminah apa? Aman. Syifa apa? Kesembuhan. Suwaibah, sawab, pahala. Yang keempat, barakah, tambah kebaikan. Nah, mudah-mudahan dengan peringatan Maulid Nabi ini Allah berikan kita keamanan. Allah berikan kita kesembuhan dari segala penyakit. Allah berikan kita pahala. Allah berikan kita barakah yang banyak. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat Allah sampaikan dalam kesempatan ini. Al-'afwu minkum wallahul hadi ila siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النباتات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب غفر الله عبدا قال لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل ثواب من قرأناه من سورة الإخلاص والمعوذتين وغيرها من التهليل والتسبيح والتحميد والصلاة على النبي خصوصا في شارك النبي الكريم صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلم عليه وعلى أجمعين ثم إلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعثمان وعلي وأن جميع سمسر الله أجمعين ولسيد التبيين وإسى الكرم وانتبه من سنة إلى يوم الدين ثم إلى أرواح شيخنا ومشايخنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا إلى المسلمين والمسلمات والمؤمنين خصوصا للشيخ محمد أرشد البنجر والسمر قلمبة وللشيخ محمد زين بن عبد الغني وخصوصا للشيخ حجي كسب الأنوار بن حجي شوراني عبدان اللهم أنزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة خصوصا إلى روحه اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة واجعله فرد النيران برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا مولانا يا رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم minna wa minkum taqabbal ya karim. Majelis peringatan Maulidur Rasul rahimakumullah, seluruh acara telah selesai kita laksanakan. Sekali lagi kita berdoa semoga kita semua mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.
Kami mohon kepada jamaah agar tetap berada di tempatnya masing-masing. Yang kita persilahkan untuk terlebih dahulu yakni guru kita beserta para habaib dan para undangan untuk bersama-sama menuju rumah pengasuh Majelis Ta'lim Raudatus Salaf. Dengan hormat kami silahkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Rasulika Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Rasulika Sayyidina wa Habibina wa Nabiyina Maulana Muhammad. Inilah guru kita yang menulis Al-Quran dengan tangan beliau sendiri, meskipun beliau pernah mengalami stroke, tetapi dengan tangan beliau yang kiri beliau bisa menyelesaikan menulis Al-Quran dengan tangan beliau sendiri. Semoga mendapat berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jamaah sekalian yang kami hormati, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf apabila ada hal-hal yang kurang berkenan. Marilah acara ini bersama-sama kita tutup dengan sama-sama membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.